badi anu? Batatu ne bamamu badi anu? Bansonga badi anu? Eyo, twasakidila, twasakidila wa manza ntenta bua mushindu unudi balua ba bungi bua kutuakidila, kabidi ne bua kutuindila too ne diba edi. Tudi bumbuka ku Mbuji-Mayi mu dinda ku 9 heures. Monayi diba ditudi tulua kufika munemu. Bidi bileja ni province yetu yonso eyi ivu yenza Kasai kanena ikadibu batapulula eyi, bidi bileja ni province yetu eyi mmisunsuka bikola be. Ndi mudimuena nkayanyi mushindu udi njila yonso misunsuka. Ke bualu kayi ndi nnuela tuasakidila mushindu udi nui batuindila to ndi bedi bindila message andi munutuadila. Ndi musua kunuambila bua se ndi mumvua meyi enu onso, milombu yenu, ntatu ne makenga anudi nawu. Ndi nnulomba lusa bua mushindu unkadi pa kutua ku bidimu bisatu katshia ngapeta bukalenga, tshiyi muanji kudiata muetu munuemu to. Kadi tshiena muenza nanku bualu ndi munuela nyima to, anyi munyunyuoka to. Malu adi a bungi mu ditunga dia Congo wa mungalata. Malu mapita bungi. Bangabanga tudi ne bualu bua ku Est wa ditunga dietu munudi bamanya, kuntu aku kukadi mpindieu kupita bidimu bibidi, bana betu ba kuntu aku badi anu butuku ne munya basomba anu ne lufu pamua. Kabena ne mushindu wa kuya kabidi kudima madimi abu to, bualu muluishi mmutubuelela mu nzubu. Bu mudi Congo wetu muikala tshiota tshimua, tshivu mua kumvua bimpa to musombela ku Tshinsansa, inyangendakana miaba mikuabu mu Republique wa Congo, ku Est wa kuetu kua Kanaka ku Congo kuikala kutema mudilu. Mvu muanji kudifila bikola mu dikeba dia mishindu yonso bua kumona mushindu wa kupepeja koku makenga a bana betu ba ku Ituri, ba ku Nord Kivu ne ba ku Sud Kivu. Patudi tuakula apa, bulelela mvita ki mianji kujika to, kadi baluishi badi ne tshilumbu bualu tudi babela mvita mikola ya katshia-katshia, kabatu banji kubela mvita ayi to. Ntumu yakamonangana ne bena mutumba ku Uganda, ku Rwanda ne ku Burundi bua kubambila ne, malu onso atuvu nawu munkatshi muetu a dikinangana, a dienzelangana bibi, a dielanangana meji mabi, bionso abi bisangana kujika anyi? Mpindieu tutangila mushindu wa kuibaka matungu etu, wa kuteka peuple yetu yonsu pamua, bamona mushindu wa kuenza mudimu wa kujula matunga abu. Tshiena musua mema kabidi bintu bia mvita. Bidi bitutumina, bidi bitutuma ku, ku dishipayangana, ku dikinangana to. Pashisha mvudi mudimu mukola wa kuenza pambelu pa ditunga mu matunga a ku ba benda. Nudi bamanya bimpa ni Nzambi wakatusamba, mumpesha bulombodi bua Afrika mujima. Awu muanzu, awu muanzu musangu wetu wa kumpala mu Kongo wa mungalata bua kuupeta. Tshikondu tshia Mukalenga Mobutu uvu muenzeja, c'est vrai, kudi reunion wa Union Africaine ku Tshinsansa mu cite wa Ouya, mais kadi tshikondo atshi kabavu banji kuikala ni systeme wa kupesha presidence wa exercice kudi matunga a mu Afrique to. Musangu wetu wa kumpala wa kuupeta, mvu musua kuleja bua se mu Congo mudi baluma ba mikaba. Congo wetu mbatamba kumuseka bikole, mbatujana, mbatufefeja, batuangata tuetu ni bubanji butudi nabu ni bunyi butudi, batuangata bu bantu ba tshianana. Bua bualu abu mvu bujukila kulu, mema ni tshiena mua kusomba nunku to, bikengela kuambila bantu bena matunga ku babenda buanyi Congo wajukidi kulu. Congo wa bengini padibu bamba bualu buenda budi anu busua kutangila mvita, budi butangila anu nzala, butangila anu masama ni makenga. Tuabengi ayi mianda, tuayibengi kashidi ni tshienjelela. Ku bualu kayi bivu bikengela nganji kuleja buani Congo mujukila kulu, Congo udi ni baluma, Congo udi ni bakaji ba nsongo badi basua kuleja bua se kuangata ditunga diabu mu bianza, kuakula pabu mabu malu adibu bakula panu pa buloba adi matangila progres wa buloba buetu ebu. Mudimu awu ukadi pa kujika mu ngondu muibidi wa tshidimu tshitu tubange etshi tshia 2022. Ni njikija mandat anyi a ku Union Africaine, pashisha mpindieu mmona mua kusaka midimu yonso itudi balongolola bua kujula Kongo wetu wa mungalata. Midimu ayi idi tshinyi? Ndi musua kunuambila bua se tudi ni programme munena kabidi mulenga wa dikema. Programme undi mubikila wa developpement à la base. Tudi tubanga ni 145 territoires yetu yonsu ya mu Congo democratique. Patudi tuakula nenu apa, budget bikadi bilongolola. Territoire yonsu napeta à peu près 10 millions ya dollars bua kudijula nkayenda. Mu 10 millions amuamu tudi tubifila mu misangu ibidi. Musangu wa kumpala mu tshidimu tshitshilu etshi tutuanji kufila 5 millions bilondeshela anu moyen itudi nayi. Mu makuta amu atu tupesha ma territoire badi banji kuibaka nzubu muimpa wa mankenda uleja bua ni territoire udi penda ni bantu badi ulombola, ba administrateur ni bena mudimu babu ni basomba mu condition mimpe. Pashisha. Ni tuasa kabidi nzubu ya tubadi tua mbulamatadi bua kuleja ni mbula autorite wa mbulamatadi kabatu banaya nenda to. Tshidi tshitamba kunyanga kabidi ditunga dietu edi bualu mbulamatadi kavu wenza kabidi mudimu wenda to. Mulekela bana ba mu Congo benza tshidibu basua, bapanga bulombodi. Abi mpindieu kabakupeta kabidi raison wa kuamba ni non, tudi bapanga tshintu kansanga, tshintu kampanda to. Tutuasa tutubashila mpindieu nzubu mimpa ni nzubu ya kusomba kulala pabu ni famille yabu. Tututangila bualu bua nzembu ni mayi mu territoire monso amu, mu makuta amu badi ni tshia kukeba ngenyi benza mushindu wa kufikisha mayi mu mbanza yonso ni nzembu. Tudi tutangila kabidi mu programme wetu wa 145 territoire bualu bua tulasa tua nsongaluma ni nsongakaji. Kundi mufume kueku mu njilemu tuvu banji kuimana bualu tuvu bayila njila wa kusabuka mayi ya Lubilanji ni bak. Tuvu banji kuinjilangana meme kuyikila ni bana betu bavu muaba au kumvua ni muadi mukuata mumona bana bateketa balonga mu condition ni mwa kwamba nansha ni nguluba mina idi mimpa itu isomba koku mu condition mimpa. Tshiena mwa kuitaba mema bwani mu Congo wetu wa bubanji nunku bana ba mu Congo bamona mpaji to. Tshiena mwa kuitaba nanku to. Donc nituibaka tulasa twa enseignement général ni twa enseignement wa badi baswa kwenza midimu ya bianza. Nituteka kabidi centre hospitalier mwaba wa kuikala kupeta ko kujambuluisha jamanga mwaba undi nganji kuimana kwa kunuambila ni mu janvier vetu tutubangeu tuitu lancer politique wetu wa couverture santé universelle mumwani nchini. Couverture santé universelle udi uswa kuleja bwani patuikala bakumbaja etape yonso mwana wa mukongo nansha mwikala ni bubanji nansha mwikala mufele bonsu badi bayanu kulupitaji bwa kudiondopesha kakwa kuikala différence kakwa kuikala bababengela to. Walumbula matadi udi wangata malonsu mu bianza. Twajikiji conception wa programme mwina wa couverture santé universelle. Ngelemeji ninumva pato tubanga mu janvier mapangadika adi gouvernement wangata wa kubanga biteketa biteketa ku kwambuluisha bana betu ba mukongo wa mungalata. Tudi twanji ngelemeji tubanga ni manga pashisha tulwa kubanga ni kategori ka bamamu ni bana. Bobu ni bandi twanji kubanga nabu banji kupeta soin ya chanana ya kabayi bafuta to bwa kujikija bwalu bwa lufu lututu tutatanalu nanga nanga mu population wa bana bateketa badi bashadila. Patudi mpindieu twenza bwalu bwa. Nunwamba bishi? Tshilejelu, ni twakula, ki tshindi nswa kwamba mpindyewu. Patudi tujikija bwalu bwa dyondopangana dya manga, tudi kabidi mu programme wetu wa 145 territoires ne bwalu bwa kujikija nzala. Territoire yonso ayi idi ipeta tshitudi tuamba ni brigade agricole, tshitudi tubikila ni brigade agricole. Badi bapeta biamu, bapeta mishindu ma engrais bua kudima, kumona mushindu wa kuambuluisha bidima bietu. Padibu, eyowa, eyowa, tutufika. Padibu bajikija kudima bintu biabu abi, mpindieu badi babiangata kudi mbulamatadi ubafuta bua bamona mushindu wa kutungunuka ne midimu yabu, pashisha bakumbana mua kudisha pabu yabu famille. Mpindieu bidibu badima ke bitudi tupanyishila bana betu bonso ba mu Congo bua mishinga ipueka, bualu bintu bia kuenda kusumba bintu bidi bifuma ku babenda ki bindi nsua mema kulula makonda bionso abi tudi mua kudienzela tubidimina nkayetu munemu. Mu programme mwina wa 145 territoire mudi kabidi programme wa kuteka brigade routière nganuambidi muaba eu mushindu tudi bakenga mu njila monso emu bua kufika to ni apa. Tudi tubanga ni malu a njila. Bulelela, bulelela katuakukumbana diakamua mua kuteka kabudimua mu njila yonso to, me tudi tuanji kuakaja njila ayi bua bantu bamona mua kuenda popu, mashinyi amona mua kuambula bintu ni bantu abafikisha miaba idibu baya, miaba idibu biya. Numvu muaba uni programme au programme munena katshia ditunga dietu dipeta independance kabatu banji kuela menji ku programme au to. Programme au udi ulomba bua se mwana yonso wa mu Congo wa mungalata adifila. Badi bapanga midimu ni bapeta midimu mu programme amu. Badifila bonso bua tujula ditunga dietu kulu. Kibwalu kayi ndi ndomba nsonga luma yonso ni nsonga kaji badifila, bualu avenir wa ditunga edi udi mu bianza bienu. Twetu mudimu wetu mwa kunulongolola bua ni pano apeta mpindieu bukola makokeshi numona mwa kutupinganyina mwa butudi eu nutungunuka ni dilombola ditunga. Kibalu kayi ndi muswa kutwa musonsu mwa bau kudi batatu ni bamamu batu baswa anyi batu ni bikadilu ya kumbusha bana ba bakaji mu kalasa kateketa batshidi bidimu bishadile babatuma ku mabaka au malu mema tshiena muaswa to. Mwana wa bakaji udi mumwanyi mwana wa baluma. Kabidi bana ba bakaji badi ni menji bapeta bana ba baluma. Bikengela kubalekela balonga kalasa kabu too ni ku ndekelu, bamona pabu mua kuambuluisha ditunga. Kadi panudi nubatuma ku dibaka batshidi bana batekete, balonga tulasa tushadile, mpindieu bo bapeta njiwu kuntu aku muluma mufua, ni benza bishi ni bana badi muluma mubashile? Nwamonyi ni muaba awu katuena ni raison to. Mvita ayi ndi muyiluangana too ni mu Afrique mundi ndombola kudi mandat mpindieu. Buanyi tuetu bena Afrika, tuetu bena Congo, bualu meme ndi wa mu Congo, tumona mushindu wa kushila ba mamu mpunga, benza pabu midimu, baleja tshidibu natshi, tshidibu bamanya. Bakaji betu mbantu ba nsongu. Bakaji betu ki badi bakuata famille mu dikenga dia Congo dia lelu. We mutangila mu famille yonso, nusangana mamu kudi muimana kulu wenda mishinga yenda bua kulama tshiota tshienda. Alors bantu ba nanku ki mbantu ba kufefesha to. Bua ayi mvita, mema ndi mutua ku luseka lua ba mamu tuluangana nabu bua kuluisha malu a mabi a nanku au. Numanya ni udi usomba yeye anu ni menji au a kuikala kuselesha bana batshidi bashadila, muluishi wanyi meme ni muluisha to ni to. Voilà, ndi musua kujikija muaba eu, ngumvu bana betu bangebeja bualu bua tshilejelu. Ki tshidi tshimfikisha munu emu. Ndi mulua panyi bua kudimuenena bua ni mbenza mudimu anyi ki mbenza mudimu. Pikalabu kabayi benza mudimu, bampesha explication ya nsongu bualu tshianana badi baya mu buloko. Nangananga meme musangana ni mbadia makuta a tshilejelu, mbabuelakana. Donc indilayi misangu mikuabu nganji kuebeja mukalenga gouverneur ni bakuabu bavu muaba eu bavu ba bikala charge wa kuenza kudi kutangila midimu ayi bua kumanya ni badi penyi ni midimu ya tshilejelu. Kadi batatu ni bamamu numanya ni Kongo undi meme musua kumona mpindieu, nkongo udi utangila malu a peuple. Tshiena musua ni bantu badi ni responsabilite ya kulombola ditunga, province, territoire anyi entite mikuabu ayi benda bangata makuta buabu bobu. Bapala peuple, peuple ushala ye mu dikenga mu nzala to. Awu malu ajiki. Ngumvu nuebeji bualu bua 100 jours. Eyowa, programme wa 100 jours muenzeka. Kudi malu a bungi adi menzeka kadi kudi makuabu a bungi adi kaayi majika to, kaayi menzeka to. Tshivu tshitupanga mu programme au, cellule wa communication muimpa wa kuenda kumvuija tshintu tshimua ku tshimua bua kumanya ni bidi bienzeka mbinganyi, bidi bishala bia kuenza mbinganyi. Kadi ndi nulaya ni kumpala kutudi tulueku mu matuku adi alua kumpala, ni tuenza cellule au. Bualu bidi bikengela peuple wetu amanya tshidi tshienda mu programme wa 100 jours ni tshidi katshiyi tshienda to. Programme wa 100 jours, vulukayi, ki mprograme utuvu. Benza tuetu nkayetu bu mutudi benza wa 145 territoire eu to. Programme wa 100 jours nuvuluka bimpa patu tufika anu ku bukalenga tudi basangana ma projet a bungi avu batudi bapinganyina kabayi benza anyi kabayi bajikija to. Tetu kusangisha projet yonso ayi, kuenza evaluation, ki kubanga mpindieu midimu. À peu près 95% ya projet minayi kivu ituvu basangana mu 5% ki munudi nusangana mpindieu ya projet ya buena ya saut de mouton itudi benza ku Kinshasa ni bintu bikuabu bitudi benza bia bikesa nunku, mais 95% ivua anu programme ituvu basangana ivu milala anyi ivu kayi mibanga to, bwani tuisaka tumona mwa kuijikija. Donc njinu laya bwani kumpaleku ni twenza programme ni twenza communication bwa peuple amanya bwani chilichenzeka nchiechi chika chichenzeka nchechi makuta mashalanga et on fera la lumière pour Tintouachi. Voilà. Ndi mumanya ni ludi bachoka mbanga milani ludi mwabeu kacha kudini. Ndi nwela twasakidila wa mushinu ndi batwilana mwabeu ndi mwana ville mujima wa Kabinda mwikala mujukila kulu batwakidila bimpa bitamba bisankisha bikolo. Bwa atu chakubu kwa moito ndingela bantu bonso badi balwa ndi mumona toni drapeau ya badi mu opposition badi balwa kutwela moito asakidile Nzambi anubeneshi mwabeu ngelemenji ngajikiji muyuki umvunau wakunwela ndinwela kabidi twasakidila ni nujingila chidimu chipya chipya chilenga inulaya kabidi bwase ninusanka masankenu nabanga muchidimu chipya chipya chitwabanga nenu ichi ninumona changement utuvu bajinga nenzeka tuvu banji kupeta ntatu mung'anu jamu ni musombelu utuvu nawu ni bana betu ba FCC nudi bamanya bimpani bajiki masungulanga mu 2018 tuvu benza wetu coalition. Kadi muntu amu katwena bapetangana to. Mumunji mema mfumu wa ditunga ndi mumanya ni watu afika mu 2023 peuple nange beja mema kakwebeja bana betu ba FCC to. Kibwalukai men kwamba ni to nanchi ya ni responsabilité bakalenga lwai badi baswa kwenzela komu mudimu lwai ndondai twenza chintu chitu babikila union sacrée tumona mwa kwenzela bana ba mukongo mudimu. Naye mama lwa ma crise kukokangana kwenza nungu kwenda kufuila mianzu tusa chena mu biswato bigimenda bitu nyima natumama kwa bwendai. Ndimuswa mema kwenzela kongo mudimu kuleja babula mubula babujima bwani kongo wetu mujukila kulu kongo wetu ujini malo akwamba jija kwamba malo akwenza akuleja amujitunga jenda kibwalukai byonswabi bivyaji kutufichila jiba kadi mpinjeu ngelemenjini manonso akumbanyi midimu yonso ivuncha kwenza wakulongolola byonso ebi byakumbanyi 2022 ni 2023 midimu bya tuseku midimu bya masanka. Nitutungunuka nijiluisha ja bena lukinu bena mufongu badi batwela mvita ku est walwa bubwalu mbwa mwana wa Kongo yonso. Ayi mvita mitukuata pambidi muaba unudi nuikala nuvuluka bana betu ba kuntu aku, nangananga nuvuluka basalayi betu, bantu badi bakengela ditunga bikole, mbantu ba kuanyisha bobu ne famille yabu, kabidi mbantu ba kuambuluisha. Mundi ngenda mbambuluisha diba dionso dindi mpeta mushindu wa kubienza. Tuasakidila bana betu, ngashikidi apa, mulofu anusamba, anutua mpanda, anubenesha. Tuasakidila.